Sekarang gua harus gebukin dia. Ya. Misi, Pak. Iya, Anda melihat maling? Lihat. Ya, di mana? Nih. Saya polisi. Ah, kamu maling. Ah, kan? Tunggu, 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 tunggu. Kenapa, Bapak, Bang? Bapak siapa? Saya tanya. Saya polisi. Mana surat-suratnya? Hah? Mana kartu anggotanya? Mana? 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 Gue netizen! Beli petis ditaruh tas. Kenalin nih artis papan atas. Saya kemarin nih pengen nyari bodyguard-bodyguard anak-anak buah bapak. Wah, kebetulan. Ada. Saya menyediakan berbagai macam preman dengan segala kemasan. Mau yang kayak gimana? Dalam Mau yang tinggi? Apa yang pendek? Yang tinggi, Pak. Yang tingginya pengen tinggi gede apa tinggi kecil? Tinggi gede, Pak. Pengen tinggi gede? Tinggi gede. Ada. Mana? Ondel-ondel? Serius, Pak. Saya pengen tinggi gede yang bisa ngejagain saya dari fans-fans, dari orang-orang jahat. Oh. Selama ini banyak yang minta foto ya? Minta foto, Pak. Oh, biasanya kalau ngeliat ibu bukan minta foto nih. Minta apa, Pak? Minta kaya biasanya. Nyembah. Tenang, saya langsung panggil pasukan saya. Pasukan, keluar! Oi, keluar! Ini kenapa banyak banget? Kenapa, Bang? Ada apa? Bang, kenapa kebakaran? Kebakaran? Kebakaran apaan sih? Ini make up, kostum, art, ngapain pada keluar? Lu di dalam udah. Tadi disuruh keluar. Anak gua aja yang preman. Ya, elah bilang. Gue baru tahu konsepnya begitu. Biasa, di belakang mesen, saya pengen masuk TV gitu gitu. Nih, anak buah sayang. Kasih tahu kehebatan kamu apa aja. Beuh, aye bukannya sombong, bukan belagu. Wih. Sekali aye tebas, 4 sampai 5 nyawa hilang. Orang. Nyamuk. Ini nyamuk. Gimana sih? Eh, gue tuh orang hebat ya. Sekali gue keluar rumah, gue tepuk tangan. Ada yang ngumpul. Anak buah yang ngumpul. Ojek online sama beca. Ini klien gua. Oh iya. Bakal Weh, jadi malu-malu. uang yang gede. Eh, nih. Oh iya Jangan bikin benar. malu. Udah, tenang, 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 Bu, tenang, Bu. Enggak bisa. Ya, Enggak, ya, enggak. tenang. Ibu duduk. Bentar, ya. Ini saya bakal kasih lihat kehebatan anak buah saya. Ah, iya, benar. Ah, gimana kalau gitu kita main sketsa biar dia bisa menilai siapa Oke, yang oke. terbaik di antara kalian. Siap, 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 boleh. Ini ceritanya saya jadi polisi, Dava jadi warga, Ah, saya? Bo jadi maling. Ah. Maling dikejar polisi ngumpet biasanya. Siap, siap, Ya. benar. Oke. Siap. Eh. Warga di sini, ya. Warga. Sini, sini. Maling dari sini dong. Oh iya. Maling lagi Sini. dikejar. Iya. 3, 2, 1, action! Wah, ada rumah warga nih. Boleh ngumpet gak Pak di situ Pak? Oh, ngumpet aja. Yang kasih tahu saya Pak ya. Terus gimana? Polisi masuk. Polisi masuk. Pak, ngeliat maling nggak, Pak? Oh, maling. Iya. Ini ngumpet. Wah, maling nih. Maling nih, ha? Hah? Maling nih, ha? Pak. Oh, ini maling. Maling lu, ha? Saya nyari bodyguard, bukan nyari maling. Saya nyari bodyguard, bukan Ah. maling. Maling lu kecil-kecil lu, ya. Eh, kaki nyamuk. Maaf, maaf, saya ibu sutradara ya. Saya artis yang nyari bodyguard. Saya. Maaf, maaf, maaf. Yaudah, Eh, coba bang, bang, ulang jangan ya. begitu dong. Yaudah, kalau kita ganti, ganti, peran, ganti, ganti. peran. Eh, kamu jadi maling. Maling. Bowo jadi warga. Ah, gantian lu gue pukulin. Ih, Saya suka, saya suka. ih. 3, 2, 1, action! Pak, boleh numpang ngumpet? Boleh dong di sini. Oke. Pukulin nih ya. Bapak nyari siapa, Pak? Tak duluan, nanti aja nyarinya. Oh iya boleh. Pak, saya nyari maling. Bapak ngeliat nggak? Oh, Bapak nyari maling? Mana? Ini dia malingnya. Ah, Ah. kok dikasih tahu sih, kan tadi gue udah nitip pasar. Ini anak lo. Pengkhianat lo. Aduh, kok begitu aja? Warga yang baik itu tidak jadi pengkhianat. Gitu. Nggak boleh lu. Ah, bodo amat ah. Gue ganti ya. Gue mau jadi polisi. Oh jadi polisi? Iya dong. Yaudah, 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 polisi. Ah, gua jadi maling. Maling. Lu tetap jadi warga. Iya. Oh, warga. Gua ngumpet. Ya, siap, siap. Lu situ warga kan situ. Oh iya bener. Lo apa ya? Polisi, dia Polisi. tetep sama gua. Polisi. Pak, boleh saya numpang ngumpet, Pak? Boleh? Jangan kasih tahu, Pak ya. Polisi, polisi. Polisi. Kejar-kejar maling. Cepat. Sekarang gue harus gebukin dia. Ya. Misi, Pak. Iya, Anda melihat maling? lihat. Ya, di mana? Nih. Saya polisi. Ah, kamu maling. Ah, kan? Tunggu, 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 tunggu. Kenapa, Bapak, Bang? Bapak siapa? Saya tanya. Saya polisi. Mana surat-suratnya? Hah? Mana kartu anggotanya? Mana? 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 Pak? Gadungan kamu. Bukan. Gadungan, ha? Saya perlu gadung. Gadungan. Saya perlu gadung, Pak. Gadungan kamu. Pak, Boleh jangan, kamu. Nggak begitu, Pak. Ah, kotok nih. Wah, boleh dong. Ah, Soal Umar. Gadungan nih, Bang. Warga yang baik itu tidak boleh nyamar jadi polisi-polisi kayak gitu. Nggak boleh. Maling kamu ya? Bodoh amat. Udah kelar di sono tadi. Bu, Gimana? Apalagi sih? Bener kan kayak gitu? Bukan kayak gitu dong. Ini Nggak bener. casting. Iya. Ya udah kalau yang pengen bener nih, nonton Lenong Legenda. Yeay. Ikan ajaib. Ikan ajaib. Mana? Aku di sini, Kek. Akhirnya lu muncul juga. Ah, iya boleh minta nggak? Satu kali aja permintaan nih. Kalau nggak dikasih, ayo nyebur nih, biarin nih. Ada apa lagi? Jadi begini, istri Aye sampai sekarang masih belum bahagia. Katanya percuma punya istana kalau dia kagak jadi ratu. Padahal ya udah bilangin, mukanya pas-pasan kayak kembalian angkot. Mana kulitnya gelap kayak kamar dukun. Tapi kan Aye pengen ngebahagiain bini Aye. Ya ampun, Kek. Emang istri kakek bisa memimpin? Orang jadi raja dan ratu kan gak sembarangan. Istri kakek kan gak berpengalaman. Ya, emang begitu sih. Dia cuma punya pengalaman jadi kuli bangunan. Tapi tolongin lah demi kebahagiaan istri Aye. Ya udah deh, kalau begitu kakek sekarang pulang aja. Saat ini istri kakek telah menjadi seorang ratu. Ah, terima kasih ikan ajaib. Ah, cakep banget nih ikan. Ibu-ibu, lihat deh rumahnya kakek Dava. Masa rumahnya bisa berubah jadi istana begini sih? Kayaknya ada yang nggak beres nih. Iya. Kakek Dava belajar sulap di mana ya? Kok bisa jadi kayak gini? Iya, Pok. Ayo juga penasaran. Masa dari hasil mancing ikan doang bisa punya rumah seperti ini? Jangan-jangan kakek Dava nemu lampu ajaib lagi. Lo kata Aladin. Ye, kali kan. Gimana kalau kita selidikin aja? Tapi lu aja yang nyelidikin. Nanti nih ya, kalau lu nemu jawabannya, gue traktir deh lu belanja di toko gue. Hah? Cius, Pok? Cius. Tapi jangan sampai ketahuan sama laki Aye. Bisa berabe nanti. Tenang, Pok. Aye bisa jaga rahasia. Jaga rahasia gimana? Bukannya mulut lu ember. Ini urusan rumah kakek Dava, warga-warga pada tahu dari siapa? Dari mulut lu kan? Ye, Aye emang gak ember, Pok. Terus apaan? Saudaranya ember. Apaan tuh? Pok mandi. Emang cocok sih. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Yur. Sayur Nara. Sayur. Sayur. Yur. Isi bang. Iya. Nih bang, kayak biasa. Ayo jual ikan aye. Waduh, itu sekeluarga tuh ikan lo tangkep. Tetangganya nggak nyariin. Nggak tahu bang. Kebeneran, emang langganan aye banyak yang nanyain. Nanyain apa, Bang? Nanyain rumah subsidi yang murah di mana? Nanyain ikan. Kan lu pada tahu sendiri, si kakek Dava kagak jual ikan lagi sekarang. Iya bang, biasanya kalau mancing aye bareng kakek Dava. Tapi sekarang cuma berdua aja sama adik aye. Lah, emangnya si kakek Dava kagak mancing lagi sekarang? Kagak, Bang. Kan kakek Dava udah kaya bang. Rumahnya aja, wih, gedong bang, istana. Emang beruntung banget ya si kakek Dava. Aye juga sebenarnya rada ngiri tuh. Tapi emang ya, kalau orang baik itu ada aja rezekinya. Setuju bang. Bentar. Nih harganya kayak biasa kan? Bentar ya. Ngomong-ngomong lu pada tahu kagak sih? Itu si kakek Dava ceritanya bagaimana sih? Kok Toto bisa kayak mendadak begitu? Aye sih belum ketemu kakek Dava lagi bang. Tapi kata si Bowo, kakek Dava tuh sewaktu mancing dapat ikan ajaib bang, yang bisa mengabuli semua permintaan. Hah? Ikan ajaib? Iya bang, si Bowo juga ikut-ikutan nyari tuh ikan bang. Taunya bukannya dapat ikan yang dimau, cuma dapat sendal bekas. Koran bekas, ban bekas, dapat ikan, ikannya ikan sapu-sapu. Ada-ada aja si Bowo. Kemarin nih, ayah lihat si Bowo lagi mancing malah digebukin orang. Lah, emang mancing apaan, Bang? Mancing keributan. Tapi ayah mah, gimana ya? Ini sebenarnya ayah rada iri nih. Tapi ya bagaimana ya, kalau tibang mancing doang, aduh, kagak dah. Mendingan ayah jualan keliling-keliling kampung dah. Iya, Bang. Ayah juga kalau habis mancing ikan langsung pulang kerjaan yang lain. Tapi ya, ngomong-ngomong, si kakek Davan tuh nemu ikannya di pinggiran danau yang itu kan? Iya, emang kenapa gitu? Iya Bang, emang kenapa? Baru ingat lagi. Danau itu kan angker. Lu tahu kagak? Itu emaknya si Meme pernah kecelakaan di situ. Meme cucunya kayak Dava? Iya. Jadi begini ceritanya. Nih lu berdua kayaknya belum tinggal di sini dah. Soalnya si Meme juga waktu itu masih bayi. Waktu itu entah bagaimana gitu ya. Nyanyi si Meme ape kagak bisa berenang, terus tenggelam ape kagak bisa nimbul lagi gitu. Sama aja dong, Bang. Iya, itu maksudnya. Gua kagak tahu persis ceritanya, tiba-tiba hilang begitu aja.